Avrupa'da ve Amerika'da onay almış 3 tane gastrik bypass olayını size anlatacağım. Geri kalan 3 metrede veya 1,5 metredeki emilimi bozuyoruz. Bugünkü hikayemiz bypass. Gastrik bypass. Aslında bypass deyince siz ne anlıyorsunuz? Bir yeri bypass etmek. Yani bir yoldan giderken ana yoldan gideceğine kestirme yoldan gittiğiniz zaman o ana yolu bypass ediyorsunuz. Kalp ameliyatlarında da böyle, mide ameliyatlarında da böyle. Midede de yediğiniz yemeği biz ince bağırsak yaklaşık 6 metre ortalaması, 6 metreyi 1,5, 2 metre, 3 metreye bağlıyoruz. Geri kalan 3 metrede veya 1,5 metredeki emilimi bozuyoruz. Doğal olarak da gıdayı aldığınız zaman emilmeden dışarıya çıkıyor. Bunun adına da biz gastrik bypass diyoruz. Gastrik bypasslar şu an bir sürü modelleri var ama dünyada, Avrupa'da ve Amerika'da onay almış 3 tane gastrik bypass olayını size anlatacağız. Gastrik bypass ne zaman yapılır? Niçin yapılır? Hangi hastalara uygulanır? Bunu anlatacağız. Kilolu bir hasta geldiğinde hiçbir zaman bizim tercihimiz birinci aşamada gastrik bypass değildir. Eğer metabolik bir hastalığı varsa, yani şekeri varsa, dizleri ağrıyorsa o zaman deriz ki bypass yapalım. Ama normal bir hastaya kilolu geldiğinde bizim ilk tercihimiz tüp mide ameliyatı. Tüp mide ile gastrik bypass'ın başarı oranı aynı. Ama hasta diyabetikse gastrik bypass'a yönlendiriyoruz. Peki bu hasta geldi. Hangi gastrik bypass'ı yapacağız bu hastaya? Dediğimiz gibi ilk yapılan iş aslında yıllardır, 200 yıldır yapılan bir ameliyat var. Gastrik bypass, mide kanserlerine mideyi alıyoruz ve gastrik bypass yapıyoruz mide olmadığı için. Onu modifiye edip yani değiştirip bu hastalara uyguladığımız zaman kilo veriyor hastalar. O da bu şekilde gördüğünüz gibi bu ameliyatı yaparken önce tüp mide yapıyoruz. Gördüğünüz gibi midesini küçültüyoruz. Burada size göstereceğim. Midesini küçülttük hastanın. Bu şekilde bir mide bırakıyoruz. Daha sonra bağırsağı aşağıdan yukarıya doğru çekiyoruz. Böyle bir bağırsakla burayı birleştiriyoruz. İkinci özellik safra yollarından. Safra geliyor. Bu safranın yine mideden gelen maddeler var. Sıvılar var. Mideye atmıyor çünkü mide duruyor. Ömür boyu da böyle kalacak. Daha sonra bu geliyor, buradan öbür bağırsakla birleşip atılıyor. Burada asıl amaç görüldüğü üzere bizim asıl amacımız şu kısmın, gördüğünüz gibi bu kısmın yaklaşık 2,5-3 metrelik bağırsağı biz iptal ediyoruz. Ve ne oluyor? Yemek yediğiniz zaman siz bu yemeği buradan aşağı geldiği zaman direkt karşıya geçiyor, emilmiyor. Normal yediğiniz zaman ne olacaktı? Buradan gelip buradan emilip buradan aşağı doğru inecekti. Asıl amaç burada emilimi bozmak. Röntgen gastrik bypass'ın özelliği burada bir anastomozu var. Bir de burada anastomoz var. 2 tane anastomoz var. Bunu gören insanlar 2 anastomozlu olduğu için, doktor için zor bu ameliyat olduğu için doğal olarak da mini gastrik bypass öneriyorlar. İkinci ameliyatımız mini gastrik bypass. Röntgen gastrik bypass hem doktor için zor olduğu için böyle bir ameliyat geliştiriliyor. Bu ameliyatın özelliği şu. Röntgen gastrik bypass'ta mide daha küçük kesiliyordu. Bunda daha büyük kesiliyor. Yaklaşık 200 cc'lik bir mide bırakıyoruz. Ama yine tüp mide yapıyoruz. Gördüğünüz gibi tüp mide yapılmış hali. Bu tüp mideyi yapıyoruz. Yine tüp mide yaptığımız mide içeride kalıyor. Gastrik bypass'ta mideyi bağırsağa getirip buradan birleştiriyoruz. Yine bu santim olarak yaklaşık 2,5 metreye tekabül ediyor. Yine yemek yediğiniz zaman siz bu yemeği yediğiniz zaman aşağı gelip buradan geçiyor. Nereye bypass yapıyoruz? Burada gördüğünüz gibi safra yolları var. Midenin sıvısı var. Bunlar yaklaşık 2,5 metreden buradan geçiyor. Doğal olarak da bizim yine bypass ettiğimiz kısım bu kısım. Yaklaşık 2,5 metrelik bir bypass yapıyoruz. Yemek yediğiniz zaman bağırsağa geçmeden direkt öbür bağırsağa geçip 2,5 metrelik bypass'ta kilo verir. Öbür ameliyatın tek farkı bu ameliyatın gördüğünüz gibi yaklaşık tek anastomozlu, yani tek bir anastomozlu olması. Başka bir özelliği yok.
Ama bunlara karşında yeni bir ameliyat daha yapılmış. Bu ameliyatta transit bir partisyon ameliyatı. RNY'den ve mini gastrik bypass'tan doğal olarak midesine giremediğimiz için ileriki yaşlarda midede bir kanser sorunu olduğunda, herhangi bir sorun olduğunda bunu göremiyoruz. Ve atıl bir organ da orada kalıyor. Gerçi safraya, asitleri atıyor ama yine de atıl gibi görünüyor. Bunun için de üçüncü bir ameliyat şekli transit bir partisyon ameliyatı yapılmış. Transit partisyon özelliği yine tüp mide yapıyorsunuz. Gördüğünüz gibi tüp mide yapılıyor. Bu tüp mide yaptıktan sonra yaklaşık kolondan sayıp, biz buradan sayıyoruz. Bu yaklaşık 2,5 metre yapıyor. 2,5 metreden anastomoz yapıyoruz. Neden geriden saydık? Onu da şöyle, yemek yediğiniz zaman eski yolda, yani sizin daha önceki yolunuzdan 1/3 kısım yemek eski yolunuzdan gidiyor. Yani hiç yolu bozmuyor. Aynı yollar devam ediyor. 2/3 yediğiniz yemek aşağı doğru gidiyor. Ne demek istiyoruz? 2/3 yediğiniz zaman yaklaşık 4-5 metreyi bypass ediyorsunuz siz. Bypass ettiğiniz zaman da bir sıkıntı yaşamıyor. Bu ameliyatlar tüp mide olduğu için şu parça sizde yok. Yani normal dokunuz bu. Doğal olarak da siz endoskopi yaptığınızda midenizi görebiliyorsunuz. Herhangi mideyi kesmediğimiz için mide organı ve öbür organlar kendi halinde çalışıyor. Çok basit bir ameliyat. Şeker için birebir ameliyat, kilo verimi için de birebir ameliyat. Biz bunu tercih ediyoruz. Evet, bypass ameliyatlarını anlattık. Bir sonraki videoda buluşmak üzere.